Bakok bisa balah dengan sekali la ilaha illallah. Kira-kira nan tajam tunjuk Jibril atau kalimah la ilaha? Awak li pandai nyebut la ilaha. Tu bakok ndak talok dado orang deh. Ndak usah dado orang bagi orang kau. Do watang pisangnya besok pagi uji. La ilaha illallah. Kemudian tapal litua yo bener. Yo ne tapal litua. Bagang ko karena kalimah la ilaha wa ndak satajam Jibril. Kau beberan kalau apa kalimah la kau isi apa? Kalau menyebut la ilaha illallah saduya ne pandai orang apa juga orang kapie pandai nyebut la ilaha. Orang kapie itu apa? Orang kapie kau nyoban tua orang deh. Nyoban napas lo bantu awak Islam lo bantu pinyok kapie. Kapie sirah. Iyo sirah kau ngene lah kapie jak dong lagi kapie. Ba'amang ko awak menyebut kalimah la ilaha illallah tungku ndak seperti Jibril. Jibril sekali la ilaha illallah balah dada orang deh. Kalau Jibril menyebut la ilaha illallah bo tentu rahasia deh. La kalimah syariah, ilaha kalimah tarikai, illa kalimah hakikai, Allah kalimah ma'ri. Putih mari pai ibu. Awan dah menyebut la ilaha dek sakit hati. La ilaha illallah kama kalega. Kalau ndak ada sakit hati nak nyebut la ilaha lah. Pulangan nak ayo sekolah lambe kalega kama wa la ilaha illallah. Kau contoh seorang. Iyo tu mandeh lah jam ampe lagi. Abu pulang ibu. Abang nak kena buat deh kau. Nah, bang kau dah balah dadu uang dek tangan awak. Bang kau dah Jibril balah. Karena awak salam kau bisa menyebut la ilaha illallah, tapi nan disebut di awak tu ndak tentu dewa. Ado sutai ne. Kau ado minta waktu samin. Lenda alam bek pulang kau. Oi, lenda alam bek pulang. Tu dia nyewa ampia si kau nyewa. Oh, tadi bapak ibu di Bali beo si kue. Li tentu dengan si kau beo. Beo tak tentu mati lah deh. Tak tentu deh tek beo. Buruang beo. Alo tek masa beo nak tu tek. Ada tu tanya me kau kayak jo kayak ampulai tek berubah. Jo do beo jo. Ada tu deh tu. Wah, beo. Kau kaji apa ibu? Amun nasakana antara orang nan pandai menyebut la ilaha dengan orang nan tak pandai menyebut la ilaha. Piawak lah janji dah alam baik pulang deh. Awak tadi janji kan laki sangat sabaleh. Ambo tambah sangat jam laki jangan sabaleh mau gaji. Piwe kau awak serkan udah 2,000 seorang deh. Kau serkan nak tu ambo berapa ibu? Mi oto mo la penuh dah cayup surpe mi oto nak penuh apa ibu? Kau kuat kaya kau lamo cara mah kaya minta serkan tak kamu minta ke serkan awak. Yo manalah kau nak kami agiang kau serkan tak diam kalau nak sagan awak. Astagfirullahalazim, innallaha ghafurur rahim. Okey, itu segulimit gagah Bapak Ibu. Bali sutai tadi beo ne. Beo kok kalau dia sah lidah kalau laki-laki tahu tu, dia aja menyebut apa aja pandai deh. Dia aja beo tadi nyebut la ilaha illallah. 2 hari aja apa pandai. Seminggunya deh la ilaha illallah. Sabana sanang hati sotai tadi. Dong kami sau tuang la ilaha illallah. Lah dia go dek Jokowi beo ko sabale juta. Lalu to bunyi kan tandang la ilaha illallah. Sabana santiang beo ko jo pandai bana menyebut kalimat la ilaha illallah. Iyo dia jadi sutai tadi. Menyebut la ilallah beo tadi pandai beo nyebut la ilallah jo. Lalu kucing ini menyebut la ilallah juga. Orang tiba assalamualaikum la ilaha illallah. Orang macam assalamualaikum la ilallah jawab dia. Pokoknya lihat dojo nampak datia. Nanti jawab dek beo kon la ilaha illallah. Sabana sanang hati be hati sutek nama aja tadi. Pagi dia ambil ada sutek. Anak dia ambil ada sutek longko. Dia ambil ada sutek beo tadi dia game makan di tangan.
Sabana sana ngati sutai menceliak beo. Lah pandai bana beo tadi menyebut kalimat la ilaha illallah. Makanlah, makan. Sedang makan di tangan. Ado di belakang bapak ibu kucing dah mau si kue. Lihat tu lewat kucing. Kucing dah tentu dengan si kau. Basalah na tu beo dah tentu kucing dah tentu lah. Pandai lah dua kesudahan itu lah. Kucing tadi otomatis namanya kucing. Dia tongel langkah di kucing tadi. Pas beo sedang makan lama di tangan sutai. Beo dibuka langkah hampe. Tap 2 kali lompek. Tap tibo di gigi beo. Kecek beo toko dewa. Lah kecek. Ndak. Tap keo. Mati beo tadi beo. Kucing menangkap beo. Sekali tangkap. Tap keo. Mati beo. Ndak tangguang ibu hati sotai. Manangi sotai dari. Tibo kawan sotai ko dari piaman. Dia awang tai manangi aja. Bana ka manangi ambo. Beo ambo mati. Mati beo ang mangawa. Ang manangi banatai. Si kue beo mati tai. Sagatui beo ganti etai. Ndak masalah beo gantian nambo tangian no kawan. Tu artinya nang tangian nambo tangian tak kawan. Beo ambo tulah pandai menyebut kalimah la ilaha illallah. Sabana rancak pasia la ilaha illallah. Acok beo ambo tu menyebut lapan orang. Orang kalau assalamualaikum ayo ada. Waalaikumsalam beo dinda le Allah adanya. Assalamualaikum la ilaha illallah. Tu pun tangin bali beo bali ndak masalah bali beo nambo tangin do kawan. Masalah beo tu sabana pandai menyebut la ilaha illallah. Tapi kamati ba ako keo dibacoe. Bagasan tiang kaya bapak. Banyak orang yang pandai menyebut la ilaha illallah ko di Asan ko, di Bukit Lintang ko, di Pariaman ko, Sumatera Barat Indonesia ko, pandai menyebut la ilaha illallah Bapak Ibu. Tapi ciek virus corona aja Bapak Ibu menggigit pusat orang sedunia Bapak Ibu. Kecuali ulama. Ulama nak menggigit Bapak Ibu, ulama mati pun enggak apa-apa. Aku lah takut tak panca ke sungai la ilaha illallah. Ayolah kalau na ala basumbe iduang. Awak bisuak ke padang mak aku lah le kabuliah dugang lalu lah. Tapa so di umbe lu duang je ko di sumbe sonya. Masker pak, ko masker mah. Apa na ko masker pado anu na. Tak apa pado masker na. Ko. Oh lah ba anu di kabe na. Ada ndek ko. Ko ande. Jilbab ai kata ndek. Jadi center mato anu wa. Ali bagau tak wa isi nampak. Awak tio masuk abang dicari isi utak bagai sia ati gompe ko dah ada je. Nyo bagane ko lebih 37 hangko ndak boleh suara doa ni. Ada. Bagai isi utak lebihnya orang di Pareso isi utak orang tu lah. Nyo sabar lebih isi 37 ndak boleh suara dah. Atau dah. Kadang nampak ada isi utak itu pitih tulis pitih ada soalan. Bapak Ibu, kanun layalan ndak mantap. Ana masalah asabo beo tadi kamati la ilaha illallah nak tekana ada dong kau paduan manggangi jadi teru ya baca dia je la ilaha illallah dibaca tapi bangko kamati ko keo dibaca tahu ndek sabo itu sabo sengenek tu ni kanu nyo pandai menyebut dia Allah tapi nyo ndak tahu dengan Allahu la ilaha kau nam banyak tak jadi dia ni Pak. Pandai sabuya ne pandai mereka ko nyebut lah tapi tangga ko wiri sugor nya mesti to lah kali baga wiri ko mam na doro mati sagancak ko sugon deh ndak do wiri di sikodoh sasambuah ko ungku siko maminta ambon deh ha umue ko ndak tantuna do kalau ko bantu ko sekolah kalam mogi umue ko do ha walaupun dia mau muda-muda mata ha ande lah baga umue deh ini deh Intah jawab dia. Ya tak pandai lah tanya ke orang tua dia.
Allah mu yang 35. Lah, jadi Bapak Ibu yo, mangkowe jangan sampai awak agah beo. Pandai menyebut Allah, tapi tidak tahu dengan Allah. Menyebut je pandai nama. Tunan dari dan Tuhan. La ilaha illallah. Mando hari kurang di ungkunya tola. La ilaha. La ilaha. Titola balas tola. La ilaha illallah. La ilaha. Kamando habe ko. La ilaha illallah. Nampak gula yam daki ungku ilanya. La ilaha illallah. Daki ungku gula yam di awak coba daannya. La ilaha gula coba daa eskonya. La ilaha gula coba daa eskonya. Ini Bapak Ibu permasalahannya mau harapkan kepada seluruh dosa anak musiko sudah gayo nanti iduan lawiri dek tentu dewa sia Tuhan. Meko napa bahayonan dek awal apa ya sujui lai hitam kan yang dek sujui ambolam lunjui hitam kan ya apa ya mau sujui lunjui hitam lai jauh kan yang dek sujui Tuhan dak tentu. Awak sumbayang menyembah Tuhan tapi Tuhan dak tentu mangana moe. Kalau buya ada no kau di tuwe banti maya. Video kayak itu nih le di yang kukun yang depo mah di Sungai Sigah wah Sungai Sigah dong gua nih kita gaul bayarnya dulu waktu zaman buyang kui mami cuy le sembayang mante bayar sembayang lo kalian aja kaduannya doang ganti polisi ungku itu kan gaduan sembayang pengen polisi iyo ungku tak gaduan aku yo bang ungku tak gaduan gua sembayang lo pandai ndak sembayang lo gitu ya kayak gini. Agak kau banyak ini patu itagahnya sedih sembahyang ini. Ya lah ditagah ada corona banti lah. Agak cemojo sedangkan dak ditagah kan jamek den dak juga jamek lah aja. Kini lah tiba peraturan dak jamek tambah yona deh. Dulu ndak ada gadang pintu jumek itu jam 10 lah di bawah orang dak juga jamek lah. Kini lah tiba pemerintah mengecian kajumek rumah aja tambah yore pujue aja. Ndak nah ditagah dan dulu ndak juga jumek aja. Lah kembali ke permasalahan kita itu rasio kalimah la ilallah tolong kaji guru pasal nombor disiko sugawa lah sedang elok Bapak Ibu bagana kalau hujan awak nak kabo hujan listrik awak lah mantan listrik pribadi lah awak punya awak punya usuri Bapak Ibu makoy harapan ambo sudah gayo iduan widi isugoko tolong batu ko supaya tantu dewa sia sabanai la ilaha illallah. Soda to Bapak Ibu yang hormati dikaluakan ala ketu soda di basuh Nabi dengan dadona aye ketalago zam-zam 3 kali. Hati Nabi itu dibasuh. Sungguh kawe dibantu dosa nadir sabanaikan dilawi nan diadang. Sungguh pun hati Rasulullah nan dibarasihan sabananyo hati kita nan di luwajo nan di dalam. Bari kita sadawala liam wa hati wa dibarasihan. Toba duonya liam wa hati wa dibarasihan. Hati kau penyakit si kau sene enda 10 aja mah tekanan lo kezib tuh kali tenturan itu ketiman kianai balado ria samaa hasai takabue lobo mana ampe atuh 5 atuh nonton aduh lu gak mau nonton gitu siap buat langsung ya lah ulah lihat Bapak Ibu yang berhormati hati-hati Bapak Ibu ya hati-hati dalam hidup hati bermasalah kizib baduto kitiman kau Bapak Ibu orangnya mensembunyikan yang benar kianai ndak bisa dipercaya baladu andie Gandian tu nade, kami dek gede jo beti matui tiba-tiba sugau di balai kan buang pe buah pulang le, ngowek. Tiba orang malah kia malah nak beli lawa, awak beli kan buang empe dia dah. Kau dalang nama kau. Di matui ibu kini kau Bapak Ibu kalau kau bahasa apalagi kau berbosoga. Ada pesta pantai.